Ko'ox oko'il le chan je'ela', vamos a entrar a ver esta. Ku ya'alik beya': Bix a k'aaba'? ¿Cuál es tu nombre? Ku ya'alik beya' como respuesta, dice de esta manera: In k'aaba'e', mi nombre es, bueno, si tienes, aquí en mi caso soy Javier, in k'aaba'e' José Javier May Chan. Mi nombre es José Javier May Chan. Bix a ch'i'ibal k'aaba'? ¿Cuál es tu apellido? A ch'i'ibal k'aaba'. Bix a ch'i'ibal k'aaba'? ¿Cuál es tu apellido? U ch'i'ibal k'aaba'e', mi apellido es May, en el caso mío es May. Jayp'éel ja'ab yaan tech? ¿Cuántos años tienes? Jayp'éel está preguntando cuántos. Ja'ab significa años. Yaan tech. Yaan es de existencia de algo, ¿no? Existe algo. Yaan tech. Y tech se refiere a ti. ¿Cuántos años tienes? Y responde ja'ab yaan ten, años tengo. O sea, si por ejemplo aquí le pones ka'ap'éel ja'ab, 2, ka'ap'éel ja'ab yaan ten, 2 años, ese sería un niño. Kamp'éel ja'ab, 4 años, kamp'éel ja'ab yaan ten, 4 años tengo, ¿no? U láak'a', tu'ux kajakbalech? Tu'ux kajakbalech? ¿Dónde radicas o dónde vives? Tu'ux es dónde, kajakbalech, vives o radicas, ¿no? Kajakbalen, kajakbalen, dice, puedo decir kajakbalen Chetumal, radico en Chetumal. Tu'ux ka meyaj? Tu'ux ka meyaj? ¿Dónde trabajas? Tu'ux es dónde, ka meyaj, y meyaj es de trabajar. Ka se refiere a ti, o sea, tú, ¿dónde trabajas? ¿Dónde trabajas? Ti' CONAFOR, ahí puedo decir ti' CONAFOR, en CONAFOR kin meyaj, ti' CONAFOR kin meyaj, en CONAFOR trabajo. Wa ti' Chedraui kin meyaj, en Chedraui trabajo. Bix a wilike'ex? Otro kexi' wa ta kanike'ex le maaya t'aano'. Espero que estén aprendiendo la lengua maya. Ma'alob túun kin p'atike'ex tu jeel k'iin ta wéetele'ex. Jach ya'ab le xook in we'esaj te'ex de bejla'e' k'iine'. Mucha lectura les enseñé en este día. Kanáantaba'ex, cuídense. Ts'íibtaba ti' YouTube. Tsaypachten ti' Twitter yéetel Facebook.